Жакускай га республикатага пенсионе пунда салатан муня саланна. Маннал устаг управленияллар начальниктер кытталлар. Муняка кетегенча 16 сыллағы уле барлахан түміктерин, онна кетегенча 17 сыл бастыгы кварталга уле сүрін соруктарын жүрлелер. Пенсионе пунда сақасыринаға салатан управляющая Георгий Степанов аханарер сыл устуг болладен эгдиндерде. Бастатан тұрын олуньюттан сағаламмыт бұл индексацияны тек қығып, қолыбыра бұл 16 ғылдаққа анан тұстақ бәреді қылылдан тұрыр. Олген аспыт 15 ғылдаққа инфляциятынан бол баққа бұл государственный дума бұғар бұт, оны правительство бұғар бұт. Төт бірғаны ғарудебіте, білден тұрар әлбақ бапыруғы өскепіте бігі пенсионердар бұтығар.